Ki bo ta viviendo ami wa? Ki te di With a lack of sleep. Oh my God. Mi ami. No, no. Ok, la, Te, te, la, ta, sabi, te, la ta. no sabi Mike Pele tambe. Ah, Nos tin sí. kinan den studio, nos tin den studio Chayo! Bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia. Bon siman, feliz djaluna, kon bai ku bo? Feliz maita Chayo. Chayo ta kinando pasobra algo bon tin. Konta nos, um, announce di biaha, bisa nos di kon bo ta kidenan i kiko bo a trese pa nos awe mañana. Olo, hou bai di biaha. Pari pa dje, don't waste no time. Well, nos ta kinan pa un new track di Honey Pot, sigur ku si. Deseando tur hende un feliz mainta, tur e oyentenan di The Morning Show. Mi ta wak Erwin tambe den kas kinan. Ban di kas. No, nos ta kinanan un new release, no? Bo mes sa, nos ta, nos ta, nos tin algo hopi nice pa tur e hendenan di Aruba y, y Bonaire tambe, no? Boso ta, dus awo kinan, awo kinan nos a losi. Awo, awo. It's gonna be worldwide. Just says. Si, anto kiko nos por expect? Paso nos A mi por diferente bisa. semper, no, no, ya bo Bo release sa- caba, mane. Kiko ta ta e thought process? Kiko ta e message? Si tin un message. Well, e message, e cantica di yama So Cool, So Nice. Okay. E ta echt un island vibe pa mi, locual ami ta sinti ora mi scucha, mi pensa riba Aruba. Okay. Dus beach dan, e ta representa e isla. Y e message ta, ja no, e hendenan cu ta vibe nice, y un inspiracion pa e hendenan sigui nice tambe, vooral chicknan tambe nan smile, vibe. Pero e ta pa un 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 song dedica na e chick nan nice. You're so cool, you're so nice. Um, ja, e ta bo tin ku Cantica scuche. positivo. Sa, sigur ku si, Nice. tur. Bon, esaki ta un, un positive. So tin break up song tambe, no? Si, no, mi sa, p'esei mi a puntra, mane, kiko ta e message Pero tur den ta yuda, cantica? no? Tur ta yuda, Si, no? si, Tur tin claro. un message den dje pasobra, Claro, ja, claro. bo mes sa, Nos hoy tur ta dia. pasa dor di dje. Antes bo ta dal den e prome hende, ya, bo ta casa, ya, te na yu ainda. Ay, no. Bo ta zundra otro, Couldn't pero, be me. pero awendia, dus p'esei mi tin cantica di break up, mi tin cantica dan di, di e positive tambe, love song, e ta pone, e ta un positive message. Mi no lo bisa ke ta un love song, ora bo scuché, pero e ta very positive, sigur cu si. Okay. Eh, su titel ta So Cool, So Nice, cantica ta nobs, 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 nobs. Bo ke nos lose promé of bo ke nos... A mi sa, bo lose, boso skuché, despues, ya. Nos ta sigui papia. I e manera aki, el a Esaki bin ta mi yu. modelá of el a bin modelá? Of el Esaki ta el mi e yu, tambe esaki ta mi aportá yu. na e kantika? Bon, e kantika wòrdu grabá na mi kas. Oké. Dus e tata tei durante e process, dus. E tambe ta kanta of no? Keanu ta, e ta, e ta gust, e por toka ukulele tur kos, pero. Kanta no? El a bai, el a bai mas den, den studio. Aki dos luna e ta, e ta, e ta bai Hulanda pa biba. Ah, leuk. Dus, uh, Nice. atei. Esei ta Little Lion, no? Bo sa kor Little Sí, Lion? sí, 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 olo. Awor a bira e chimbo kaba. Big, big lion. Awor Little Lion, Big Lion. Ora ku ora ku Chayo agarra ya si ki kone. Normalmente e leon ta brinca ku ku e tata, anto bo sa pa mustra ku e ta jefe uno. Sí. Esei a pasa kaba? No, no, no. no, su brinca E ta no. mustra bene rustig, no? E ta den karate ku boxing sí, dus. Ah, ok. Ke men no Pero busqué. e ta e ta un lion, pero e ta mustra rustig sí. Cuan- Cuanto tiempo tarda pa traha e cantica E aki? cantica aki, Alex, wak, a me paga. Mi ta mi tin e hende ta bini di Hulanda, ku Rakesh, ku ta keyboard player di hopi bon reggae bands na Hulanda, artistanan grandi, Ika Mous. You name it, e ta, e ta toca pa nan. Ami cu ne ta graba di dos, 2010 caba. Wow. Y 2017 el a bin, mi sa trece Aruba, anto nos ta graba un gang di cantica, dies cantica. Anto el a bin Aruba, um, cuanto, tres siman pasa. Y tambe nos ta graba los, no? Cada vez mi ta pidi, hey, tal beat, mi ta mand'e acordan ke cone, pero despues mi bisa, mihor bo bin Aruba, pasobra nos por traha mas mihor riba dje. Claro. Cantica aki a pasa den, letterlijk den, den un dia. Dus nos a grab'ele, Serio? ma djis mustr'ele y e cancion ki no ta ta den e lista pa graba. Ok. Ta tin dies otro cancion pa graba. Pero Y esei bo esaki feel. ma awor sa kento, bo mustr'e, esaki ma saca ayera, lugar el a, el a bay grab'e, traha e ritmo. Anto ma coye pen, dus e nan ta ta kiko. Ta ta riba un djaranson. Pa anochi dies ora e cantica ta full cla. Dus el a arm'ele y yama cu su basha pen. Y asina bo bay cinco dia, cinco cancion from scratch. Wow. Dus e ta un new record pa mi. Mi ta kere mi writing a improve tambe di tanto toca, skibi, carnaval, tur e soca-ne a yuda mi. Ya, mi tin 30 aña ta skibi na ingles, pero awor mi por echt traha un cantica from scratch y Ok. Ja. Nice. Pero si mi tin plan pa kabele, mi ta kabe, mi ta skibié, pero dor ku mi ta under pressure, Si. mi ta haya mi ta echt. Asina bo ta traha bon under pressure. Esei mi a ripará awoki nan, dus mi tin hopi kantika scattered. Ok. Pero esaki pa puntra mi kon lihé. Den dia. E ta letterlijk di dos or pa dies or di anochi. Bo debe traha un clip, e ta djis audio so. Bo Awoki tin nan mi a video traha un lyrics video. Ok. Ok, nice. Nice. Dus ja, clip ta barata, pero un lyrics video ta nice tambe pa bo por wak e message. Si. I si tur kos bai bon, mi ta traha un clip. Des por cant'é den karaoke ora di biaha tambe ora. Bo por cant'é unda cu ta. Nan por cuminsa practice pa High Winds pasobra mi ta sigur cu. High Winds nos ta bai los e mes mes. Papiando mes. esei bos ta bai dre na High Winds bera. Nos ta bai Ki den dia? ultimo Nan ta band. un di e OG. Si, nan ta bai close. Nos ta close e High Winds. Nos a dal un training. Anteayer ta prome biaha nos a dal e live e cantica ta gewoon weg. Live e ta showstopper. Amazing. Si? Si? Awesome. Nice, nice. Excited pa tende. Nos por Showstopper. nos por scuch'é? Nos mag di Bo mag, los? esaki ta worldwide release. Ok, nos ta bai con el bia. Nos ta lag'é ate aki. Ay, bonita. Gusta intro. Mi ta bai. Ate aki. Nos tin bo bosnan. Uno, dos y...